Oh mon dieu. J'ai oublié le masque. Ouais tout le monde, j'espère que vous allez bien. En fait je m'affiche clairement, j'ai pas du tout fait d'intro dans cette vidéo. Je m'affiche en fait clairement. Vous avez pu le voir dans le titre de la vidéo, ça va être vraiment une vidéo chill. C'est vraiment un vlog feu de bois dans une forêt. Vous allez voir ça. Du coup je vous laisse avec la suite de la vidéo. Du coup je viens d'acheter mon sandwich. Ouais on dit comme ça. Vous savez aujourd'hui il n'y a personne dehors. On est le 25 décembre. Du coup Meron nous a rejoint. Ah là là, mais faut pas faire des trucs comme ça là. Mais moi faut prévenir. Du coup Meron nous a rejoint. Rizou. Et du coup bah on est chez elle quoi. Ouais, toujours hein. Bienvenue sur la chaîne YouTube des meilleurs youtubeurs. Thanks. Toi déjà parle pas avec moi, c'est terminé entre nous. Moi? Ça a commencé? Attends, on va aller dans la forêt. On va faire un peu de camp. Voilà, on l'a su dans ses Welcome to my channel. Today I'm going to talk about. Je vois Elia à la fac. Je vois Elia à la fac, tout ça. Elle me dit ouais, j'ai trop envie de faire un feu de camp. On va. Ça y est, ça s'arrête là. Et j'ai envie de faire un feu de camp, nanani, on va faire. Moi, grave chaud. Ouais, c'est grave mon rêve et tout. Elle me dit quoi? Elle me dit mardi, on fait un feu de camp. Je lui dis je suis pas là. Elle me dit c'est pas grave, on refera. On refera quoi? Les histoires tu vas les raconter 6 fois. Oh. Moi je suis là pour les histoires. Je dis non, on refait pas, moi je refais pas, c'est soit avec moi la première fois, ça c'est rien normalement. Bah, Il m'a dit, je lui dis ok c'est pas grave. logique en soi. Qu'est-ce qu'il me dit? Je suis triste. Oh, j'ai vu la bande pas les sentiments. Je lui dis mais attends, t'es triste, mais je viens de te dire que c'était bon genre. T'as pas compris? Mais non, ça c'est juste envoyé après. J'ai pas compris pourquoi elle m'a dit mais pourquoi alors. I can say I'm innocent, not hardly, but I'm sorry. And all my friends that know it is true. I don't know who I am without you. I got it bad, baby. I got it bad. Oh, tell me you love me. Alors c'est parti pour l'aventure. Hein? Hey. Pourquoi on fait des petits secrets comme ça en fait? C'est quand toi? Viens. Bah nous on va faire nos balançoires là-bas. On va chercher du bois. On va chercher du bois. C'est parti. C'est froid. Mais vous êtes sûr que ça brûle ça? Ouais. Aïe! Ça pue! Aïe! J'ai trouvé le maniaque. On est après l'autre là. Non je rigole mec. Faut pas que le bois il soit mouillé hein. Non mais ça c'est quoi ça? Bah il est trop, Regarde. Non je pense pas que ça va marcher, je vous jure je suis un spécialiste. Ça fait 6 mois là qu'on était. Moi j'ai récolté que ça et ils ont récolté tout ça genre. Montre-moi ce que t'as récolté déjà. Moi j'ai que ça. Mais tu dis ça à quoi? Mais fallait dire qu'on devait survivre vraiment. Continue. Je vous jure je commence à avoir des piqûres partout je crois. Ouais. Ça me pique hein. Regarde. Moi après c'est. Et moi? Tu sers à quoi dans l'histoire? Je vous jure elle fait n'importe quoi, elle prend que des gros morceaux de poids. Eh, mais c'est pas aussi on se perd. Eh, faut pas se perdre. Regardez, vous marchez à des orchestres ici. Ouais je me suis fait grave piquer, j'ai trop mal à la jambe. Mais en même temps tu mets des sockets en forêt quoi. Bah en fait j'avais oublié ce détail. Même pas un peu brûlé son bois. Non mais après Archi c'est la brûlé. grave Ils couche. ont juste le seum. Il faut prendre des bois moyens maintenant. Parce que moi j'ai pris les combustibles. Moi c'est bon j'ai pris les petits. 14h34, on a toujours pas commencé notre truc. Déjà, je On a voulais rien fait manger mon sandwich à 11h dans le RER. Il est en train fracassante. Depuis 1 heure, je me dis comment je vais arriver. Elle est arrivée. Vous avez pas de sandwich? Je pense que vous allez venir au McDo. Non on a tous ramené le sandwich, sinon c'est pas le... Je voulais demander. McDo? La McDo, Oui, mais moi c'est ce que Non mais on a ramené un sandwich, j'ai payé 5 €. J'ai fait un sandwich et tout. En fait, j'ai un truc si vous voulez faire pipi dehors. c'est quoi? Non, je rigole. Allez on creuse. Voilà, c'est. Eh, file.
c'est lui qu'on va éliminer. Juste pour la vidéo, toi. Mais d'abord, on met les brindilles d'abord. Non, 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 attends. Tu veux pas mettre du bois en bas? Ou des pierres? Moi, je tiens un bois. Bah, on essaie de faire C'est un. où non, mais... Attends, regardez. Attends, je On a regarde. du Mais ouais, apparemment, il est spécialiste. Hein. Bah, vas-y, vas-y. Regardez, il Ouais, a comme un ça, forme ouais. de grenouille. Tu vois, ça va faire. Ouais, je suis d'accord avec toi là. Mais en fait, c'est ça la base. Toi, tu fous rien, on va t'éliminer. Mais tout à l'heure, je fais, vous êtes malade, vous. Hein. Vas-y, toi, tu fous que dalle. Je viens chercher avec toi les pierres. Moi, je fais des souvenirs, c'est déjà ça. Moi, je tiens le bois. Mm. Je suis un boîtier. Vraiment, Meron est un spécialiste. Hein. Je pense que tu devrais brûler d'abord une brindille, genre. Oh, Et laisse-moi chercher les pierres. on a réussi. Maintenant, faut ramener grave du bois. Tout vient sur Bon, moi. ça, Ramenez du bois, ramenez du bois. On est en train de faire un feu de camp. oh mon dieu, par contre, il y a trop de vent. C'est trop bien. Mais faut prendre plus de bois, non? Maintenant, faut ramener grave du bois. On dirait on est au bled. Ouais, ça sent. On participe tous. Eh, moi j'ai ramené. Vous avez ramené des chamallows? Ouais, j'ai ramené les cubes. Et ça, Ramenez du bois. ça, je l'ai. Elle est Ramzi, mets tout. Ramzi, Ouais. va chercher du bois. Vraiment, sa fille, elle est vraiment Un peu, bien. Elle est voilà. Ah, mais moi je posée. suis l'aventurière hors pair. Vraiment une aventurière. Non, on est là pour se raconter des histoires, il me semble. Ouais. Oui, mais attends, mange. Moi, j'ai faim. Non, c'était juste pour être. Bah voilà. Ah ouais. Non, mais en bas, fais-le en bas, fais-le en bas. Ah ouais, Tu l'as, exactement, tu l'as, bien joué. tu Non, l'as. c'est en bas qu'il Elle l'a faut, éteint, elle a fait là-haut. N'importe quoi. Non, c'est en bas Non, qu'il non. Les gens, ils sont en train de s'occuper du feu, mais moi, j'en peux plus. Moi, je vais manger. Je mets les brindilles à côté. Ramzi sert à rien. Eh, mais me tue pas. Excuse-moi. Moi, je suis mieux pour manger. Hein. Le va feu, il faire s'est maintenant. éteint. Mais il est clairement en train de commencer. Mais non, vous inquiétez pas, on peut le rallumer. Elle est. C'est pas facile comme métier, hein. Alors, Ramzi. Alors, la mais pute. qu'est-ce qu'il fait? On est encore à demain. Lui, il y a. Mais si, j'aime, mais j'attends qu'on me fasse que tout le monde mange. Bah ouais, moi aussi. Mais on mange. Nous, on fera après. Hein. Bah oui. Eh, Ridou, mais comment l'intérieur il est trop bon le jour à l'intérieur. Ouais, j'ai suivi la recette. J'ai l'impression qu'on est en pleine Comment vacances. pas, vous là Ouais, carrément, on dirait on est à la. Très comme proc vibe. Je sens pas. On est vraiment. Non, mais il y a. Il y a ça et il y a ça. Et là, elle a brûlé ses marshmallows, elle voulait les manger. Ah, le pelle blanc là. On n'avait pas des plus grosses baguettes. Heureusement, ça fait elle a ramené des baguettes. Tiens-moi ça, tiens. Ouais. Je vais allumer les gars. Eh, j'aime trop. On a même ramené nos plaids, tout ça. Je vais goûter. C'est trop bon. Mmh. J'aime trop. Moi, j'ai fini. Tellement c'est bon. Je suis pas faim. Je suis Je sais pas pourquoi ça me faisait penser à ça alors qu'il n'y a rien à voir. Ouais, grave, ça n'a rien à voir. C'est trop bien là. Comment on fait? On est liés, je le reprends. Je veux plus perdre mon temps. Si j'ai des doutes, Pas très nature friendly. Ouais, grave. Je vais mettre mes moufles. Je te jure que ça change tout, je fais par contre. Hein.